dans les premières lueurs d'un nouveau jour, quand le silence pèse encore sur les épaules fatiguées de ceux qui luttent pour se relever, s'élève une prière murmurée entre soupirs et larmes. C'est une invocation profonde, une reconnaissance sincère que malgré les ombres qui nous entourent, il existe une lumière qui ne vacille jamais. Cette lumière, c'est la présence fidèle de Dieu, décrite dans le psaume 121 comme une sentinelle divine qui ne dort ni ne sommeille. Tandis que le monde s'endort, que les regards se détournent, lui reste éveillé. Il voit ce que personne d'autre ne remarque. Il ressent les douleurs que même les mots ne peuvent traduire. Les images de solitude, de déserts émotionnels et de nuits interminables ne sont pas étrangères à ceux qui cherchent refuge dans la prière. Dans les silences lourds de la nuit, lorsque les larmes coulent en secret et que le cœur semble à bout de souffle, il y a cette vérité silencieuse qui apaise. Dieu n'a pas détourné les yeux, il veille encore. Le désespoir humain a de multiples visages, la perte d'un être cher, l'abandon, la trahison, la peur paralysante de l'avenir. Et dans chacun de ces instants, Dieu reste. Il n'est pas effrayé par notre fragilité. Au contraire, il s'approche avec tendresse. Là où les bras humains se replient, lui ouvre les siens. Là où les voix se taisent, sa voix douce chuchote « Je suis ici ». Il est cette ombre protectrice à notre droite, celui qui stabilise nos pas quand tout semble vaciller sous nos pieds. Le psaume 120 et 1 ne nous invite pas à ignorer nos faiblesses, mais à les déposer aux pieds de celui qui ne chancelle pas. Il nous rappelle que même les montagnes les plus imposantes ne sont rien devant la souveraineté de celui qui a créé le ciel et la terre. Ce psaume est une ancre pour l'âme, une déclaration de foi contre le tumulte du doute. Il affirme que notre secours ne vient pas des hommes ni des circonstances, mais de l'Éternel, et quand tout s'effondre, quand nos plans échouent, quand les certitudes se dissipent comme de la brume au matin, il reste, il ne change pas, il ne quitte pas. Il est le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Il est celui qui ne dort jamais, celui qui garde nos pas, celui qui nous soutient dans nos vallées les plus sombres. Il y a des moments dans la vie où les bruits s'estompent, où les voix s'éloignent, où même notre propre esprit semble chercher en vain une réponse. Ce sont des instants suspendus, faits de silence profond et d'absences apparentes. Ce n'est pas le fracas des tempêtes qui nous entourent alors, mais l'étrange tranquillité d'un désert intérieur. Pourtant, c'est précisément dans ces moments de vide que Dieu se révèle d'une manière différente. Non pas dans l'éclat d'un miracle ou la force d'une voix tonitruante, mais dans la discrétion d'une présence constante. Il est là, marchant à nos côtés sur les sentiers solitaires, sans imposer sa voix, mais en déposant sa paix, l'image d'un chemin désert, serpentant au cœur d'un paysage paisible, évoque bien plus qu'une simple marche. Elle symbolise ces saisons de la vie où nous avançons sans voir clairement ce qui nous attend, où chaque pas est un acte de foi. Dans ces instants, la présence de Dieu devient palpable dans les détails les plus subtils. Il se cache dans le souffle doux d'une brise matinale, dans la chaleur rassurante d'un rayon de soleil, dans la tendresse d'un regard ou dans le réconfort silencieux d'un simple « je suis ici » murmuré à l'âme. Dieu n'est pas toujours un Dieu de bruit, il est aussi le Dieu du silence. Il n'a pas besoin de parler pour agir, ni de se manifester avec éclat pour être réel. C'est souvent dans les moments où nous croyons être seuls que nous découvrons qu'il a toujours été là, marchant en parallèle à notre souffle, partageant nos pensées, recueillant nos larmes invisibles. Son silence n'est pas absence,
il est profondeur, il est respect de notre rythme, il est espace pour que notre foi respire, respirer. Voilà un acte que nous faisons sans même y penser. Mais quand nous ralentissons, quand nous inspirons profondément, nous commençons à sentir la vie couler en nous avec une nouvelle conscience. C'est dans cette pause intérieure que l'on peut percevoir Dieu plus clairement. C'est pourquoi ce moment de prière invite à une respiration guidée, une écoute attentive, un abandon total. On n'a pas besoin de mots élaborés, ni de grandes démonstrations. Il suffit de se rendre présent à celui qu'il est déjà. Le Dieu qui marche, en silence, à nos côtés, est aussi celui qui comprend ce que nous ne savons pas exprimer. Il est attentif aux soupirs plus qu'aux cris. Il est sensible à la disposition du cœur plus qu'à la beauté du langage. Il voit au-delà des apparences. Il perçoit l'agitation intérieure et y dépose sa paix. Une paix qui ne dépend pas des circonstances, mais de sa constance. Quand tout semble figé, quand aucun signe extérieur ne vient confirmer sa présence, il continue d'être. Il est l'ami silencieux, le compagnon invisible mais fidèle. Il est l'écho doux dans le désert de notre âme, la main qui tient sans être vue, le regard qui veille sans jamais se détourner. Même quand tu ne l'entends pas, il t'écoute. Même quand tu ne le vois pas, il te suit. Même quand tu doutes, il croit en toi. Car il est le Dieu qui ne dort jamais, le Dieu qui ne part jamais, le Dieu qui marche toujours, pas à pas, en silence, à tes côtés. Il y a des jours où les nuages s'amoncellent si épais qu'ils étouffent la lumière. Des jours où le vent souffle si fort qu'il semble vouloir déraciner nos espoirs. Des jours où les vagues de la vie se jettent contre nous, avec une violence que nous ne pensions pas pouvoir supporter. Dans ces moments, nos fondations sont mises à l'épreuve. Chaque décision devient un pas incertain. Chaque choix, un possible précipice. Le futur, avec ses zones d'ombre et ses détours imprévisibles, nous effraie. C'est dans cette tempête que notre cœur crie. Vers quoi puis-je encore me tourner? C'est alors que nous découvrons, parfois entre les larmes, parfois dans un soupir, qu'il existe un rocher qui ne bouge pas, qui ne se laisse pas intimider par les vents, ni érodé par les vagues. Ce rocher, c'est Dieu. Il est la stabilité au cœur du chaos, l'assurance lorsque tout devient incertain, le repère fixe dans une mer mouvante. Tu peux ne pas savoir ce que demain te réserve. Tu peux marcher sans voir l'horizon. Mais le Dieu qui a sculpté le temps, celui qui a séparé la lumière des ténèbres, a déjà traversé ton lendemain. Rien ne lui échappe, pas même ce que tu n'oses pas affronter. Il est déjà là, dans ce futur qui te trouble. Il t'y attend, non comme un juge, mais comme un père prêt à te tenir la main. Les décisions difficiles peuvent faire trembler notre cœur. Les chemins inconnus peuvent intimider même les plus courageux. Mais en posant nos pieds sur la foi et non sur nos émotions, nous découvrons une paix inexplicable. Dieu ne promet pas l'absence de tempête, mais il garantit sa présence au milieu d'elle. Il est ce refuge, ce abri dans lequel on peut se cacher quand la peur frappe à la porte. Ce n'est pas une foi naïve que de croire en un Dieu stable. C'est une foi forgée dans les larmes, bâtie sur des nuits sans sommeil, nourrie par l'espérance contre toute espérance. Croire en Dieu, c'est dire au monde « Je ne contrôle pas tout, mais je connais celui qui tient tout dans ses mains. » Même lorsque les murs de ta vie semblent se fissurer, il demeure. Même quand tout ce que tu avais planifié s'effondre, il reste inchangé. Il n'est pas pris par surprise, il n'est pas dépassé. Il est la même encre hier, aujourd'hui et pour toujours. Il ne fait pas que t'observer de loin.
Il entre dans la tempête avec toi, il parle au vent, il calme les eaux, il te relève quand tu tombes. Et quand tu n'as plus de force, quand tes jambes fléchissent, il te porte. Il est la force dans ta faiblesse, la lumière dans ton obscurité, le courage dans ton effroi. Tu peux tout perdre, tout changer, tout voir s'écrouler, mais tu ne perdras jamais sa fidélité. Car même quand tout change, lui, il demeure. Père éternel, souverain et glorieux, lorsque mes yeux se posent sur la majesté de ta création, mon cœur se courbe en profonde révérence. Les montagnes se dressent devant moi. Les océans grondent avec une force indomptable, et les étoiles, brillant en parfaite harmonie, dans le ciel nocturne, chacune de ces merveilles murmure la grandeur de ton nom, toi, qui as ordonné les saisons, qui as placé une limite aux mers et donné un nom aux constellations. Tu es le même Dieu qui se penche pour écouter la voix du plus discret soupir de mon cœur, mais plus encore que ce que mes yeux peuvent contempler. Ce qui m'émerveille, c'est de savoir que tu me connais entièrement. Avant même que mes lèvres prononcent un mot, tu connais l'intime de mes pensées, tu comptes chaque cheveu de ma tête, tu sais mes joies, et tu recueilles mes larmes cachées. Tu es là, non seulement dans les hauteurs glorieuses, mais aussi dans les vallées de l'incertitude, dans les déserts du doute et dans les nuits où le silence crie plus fort que mes mots. Aujourd'hui, je m'approche de toi, ô Dieu, et je crie pour ta protection. Protège-moi, non seulement physiquement, mais aussi dans mon âme et dans mon esprit. Garde-moi des pensées destructrices, des émotions paralysantes et des influences qui m'éloignent de ta vérité. Sois mon bouclier constant, mon refuge dans les jours sombres, ma forteresse contre tout ce que mes yeux ne voient non pas, mais que ta présence peut vaincre. Seigneur, je t'offre tout. Chaque domaine de ma vie, ma famille, mon travail, mes études, mes rêves, mes faiblesses et mes peurs. Je ne veux plus avancer selon mes propres pas limités. Je désire suivre tes chemins, même lorsque je ne comprends pas, même lorsque la route semble incertaine. Tu es la sagesse qui ne faillit jamais, la direction qui ne se trompe jamais. Conduis-moi par ta main ferme et bienveillante. Donne-moi la grâce de faire confiance à ton temps. Apprends-moi à attendre dans la paix, sans anxiété, sans précipitation, sachant que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Lorsque les portes se ferment, ne permets pas que je me désespère, et quand elles s'ouvrent, fais que j'entre avec foi, que mon cœur apprenne à se reposer, non dans les circonstances, mais dans ta fidélité immuable, et que ma foi ne se limite pas à de belles paroles, mais qu'elle se manifeste par des actions sincères, une louange authentique et une obéissance constante. Que ceux qui me regardent voient ta lumière en moi, non parce que je suis parfait, mais parce que je suis soutenu par toi, toi qui es parfait en amour. Je me souviens de chaque délivrance, de chaque larme que tu as essuyée, de chaque instant où tu étais là, sans que je ne m'en rende compte. Tu es le même Dieu qui m'a gardé hier, qui me fortifie aujourd'hui et qui est déjà dans mon demain. Tu es mon berger fidèle, mon Père aimant, mon roi juste et mon rocher inébranlable. À toi, Seigneur, je rends tout honneur, toute gloire et toute gratitude, parce que tu ne dors jamais, parce que tu ne faillis jamais, parce que, même quand tout change, toi, tu demeures. Amen. Si cette prière a touché ton cœur, écris « Amen » dans les commentaires et partage-la avec quelqu'un que tu aimes. Que d'autres vies soient transformées par la douce et puissante présence de Dieu.
Abonne-toi à cette chaîne et active la cloche pour recevoir davantage de messages qui fortifient ton âme et renouvellent ta foi. Que la paix du Seigneur soit avec toi, aujourd'hui et pour toujours.